Khatkhati Police Station angkang Lahorijan angkang Dudu Colony along SDPO lapen Central Reserve Police Force atum pen kaike ason kiri kakhur kasai kedeng bom ahut inut abangphu arideng along pen .22 pistol ebong amu kereng mu thom raikom saikhi atum nep ingnang ponlo. Birta kelongdun ateng ke isi arsikjit pen birta kelong ateng pen SDPO Bokajan Rostom Raj Brahma kejapon along Khatkhati Police Station in-charge Ramen Bordoloi alangli staff pen kedanglok CRPF atum pen Lahorijan Dudu Colony edon ahem along tarlip damlo. Bangso ahut inut Jamal Ali asopo Akbar Ali arta ningkan 23 aphan honthe meme ajok raikom saikhi atum nep ingnang poncheklo. Bangso ahut arideng along pen .22 pistol ebong lapen amu kereng mu thom an longponlo. Kachingnang chek abangphu aphan Lahorijan PS along an ponsi lamhoi pabon ponsi hem kangsam beng ponthotlo. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.